ハロー。今日はですね、ダラビのツアーです。今から行きます。普通の街みたいな感じですよね。今からなんか商業地区とですね、それと住む居住地区行くそうです。途中フィルミング禁止なとこもあるそうです。今から行きますね。パーンっても上がですね、スカイウォークでマーケットまで下の道通らなくて行けるそうです。ダラビアですね、ボンベイの人口が2200万、ダラビアには120万住んでるそうです。だからまあ一つの都市みたいな感じで中に何でもあるそうです。中にはですね、キリスト教の、教会とかですね、モスクとか仏教のテンプル、ヒンドゥー教のテンプル全部あるそうです。いろんな人おりますね、ほんま。今日のツアーガイドさんはこの人です。プラスティックですね。Work downstairs, stay upstairs. There is no smell. No, it's good. It's not allowed. ここがリビングエリアだそうです。Video this shop. बेल्ट लेना तो इमरान भाई बेल्ट देंगे क्या? हाँ तो ले, अच्छा ले बेल्ट ले, इमरान भाई आएगा तो बेल्ट लेगा।
Extend ba? Kaysa kaya na? It's the best place. Beach to beach. Just chilling. This is the off-season. Give me your number. Function, there's a wedding is going on. Oh, wait. Yeah, in like a May. You can see over here. So I will explain you about these people. Could be fixed or all day maybe I will. You can see how they make the fires. Right now, they just now this one just now they make. It's keeping it a little bit dry. They will keep like a 1 hour.ダラビのツアー終わりました。面白かったですね。やっぱりね、こういうのはあれしないといけませんね。何だっけ、ツアーガイド雇うの難しいですね。ツアーガイドおったらすごい便利ですね。さあ今から帰ります。どうやって帰ろうかな。どうやって帰ろうかな。電車いっぱいかな。
白かったな。